Любить, но ненавидеть, людскую дружбу видеть всегда в душе мечтал, и всех за братьев я считал. Но годы юности прошли, мечты иные уж нашли, другие дни явились, и братья мне лишь снились. Теперь уж люди все умны, любовь и дружба не нужны. Счастливый быть желаю и в любви жить предлагаю. Мин аҕам Уһунускай Уйбаан Киргиэлэйэбис Пиэрибэй төрөөбүт аҕата Уһунускай Киргиэлискэй диэн этэ, ийэтэ буоллаҕына Лепчикова Раиса Прокопьевна диэн. Кинилэр биэс оҕоломмуттара уонна Арыылаахха Төгүрү диэн сиргэ олорбуттара. Эбээм Арыыска аан маҥнай Мэҥэ Хаҥаластан ити Мэҥэ Хаҥаластан Бөрөлөөххө Афанасьевтарга кийиит буола сүктэн кэлбит. Онно кинилэр уолларыгар Ньукулай диэҥҥэ кэргэн таххан баран уһуннук олорботохтор, оҕоломмуттара өлбүт. Ол кэнниттэн ити Киргилискэйгэ кэргэн барар. Аны мин эбэм туһунан бу 1905 сыллаахха Илин сурунаалга таххыбыты устан ылан ааҕан аахпыппыт, көрбүппүт. Онно наһаа үөрбүтүм уонна хайта эрэ киэҥ тутта санаабытым эбэбинэн. Урут буоллаҕына урут буоллаҕына Бу эбээм блокунуота баар миэхэ. Ону кытта олох былыргы Афанасьев ээ Лепчиковтар хаартыскалара баар. Арыыска дьон эбээм Арыыска дьонун хаартыскалара. Бу балары баллаҕына мин маамам олох аҕам илдьэ кэлбитин аҕам манна кэлбит маамабын кэргэн ылан онно илдьэ кэлбитин ууран кэбиспит кыыс улааттаах көрүө диэн. Аҕам буола сэриигэ баран өлөн хааллаа дии. Ону буоллаҕына мин оҕо сырыттахпына маамам этэр этэ эбэн Арыыска диэн отон үһү-тамах кэпсиир уонна хаартысканы көрдөрөөрүннэр ону мин олох Оччолорго хомсомуол бөҕө, ол баайдары көрүөхпүн баҕарбаппын уонна хайта эрэ куттанар курдукпун, олох көрдөрүмэ миэхэ мин олох көрбөппүн, наадыйбаппын диир этим. Оннооҕор эбэм туһунан кырдьаҕастар баалларыгар биир тылы ыйыппакка хаалбыппын, онтуйбуттан наһаа хомойобун билигин. Онтон буоллаҕына дьэ Эбэм дьэ ол кэнники бу сааһырбытым кэннэ хаартысканы блокноту биэрбитэ. Бу эбээм Арыыска блокнота. Манна буоллаҕына кини ити Бөрөлөөххө кийиит буолан кэлэн Афанасьевтарга кэлиитигэр Баһылай Баһылайбыс күлүмнүүр кинилэргэ күтүөт буолан кэлбит эбит. Ол иһин кинилэр отон биирдэрэ кийиит, биирдэрэ күтүөт аймахтыы буолар буоллахтар билсэллэр. Инньэ гынан Арыыскаҕа анаан диэн хоһоон суруйбут. Ол хоһооно бу биһиги өссө билбэт этибит ханнык Никифоровита буоллар диэн бу Ону бу Баһылай Баһылайбыс буоппуһа диэннэр туохтаабыттара оттон кинини бүтүөннэр уже билбиттэрэ туоххайааннар. Инньэ гынан дьэ бу Баһылай Баһылайабыс олох бэйэтэ илиитинэн суруйбут хоһооно бу блокунуокка. Манна буолла кини дьэ бэйэтин үлэтин курдук дьоҥҥо наар үчүгэйи санаан, үчүгэй олоҕу санаан, үчүгэй быһыыны-майгыны санаан суруйбут эбит. Ол да курдук ол үчүгэй олоҕун туһугар охсуһан, ол оччотооҕу кэмҥэ ити өлөөхтөөтөө дии хаайыыга киирэн. Бу кэлин дьэ туохтанна. Бу хоһооно буоллаҕына нууччалыы уһуруллубут. Бүтэһигэ «Счастливой жить желаю и люби жить предлагаю» диэбит. Бу дьон бары дьоллоох буолун, дьоллоохтук, соргулаахтык олорун диэн суруйдаҕа дии. Инньэ гынан бу хоһоон хайта эрэ суолталаах курдук. Онон бу Күлүмнүүр бу хоһоонунан даҕаны олох аатын курдук күлүмнүү бар дьоҥҥо үчүгэйи санаабытын курдук күлүмнүү сардаара сырдыы турдун.